Omukoro gw'okuteera efuka y'okubanza omu kutimba omusingi gukozirwe omuny'ishengyero wa Hoima West Division Dokita Joseph Ruyonga na mukuru w'eby'okugaba eshagama Dokita Dorothy Kyeyune hamwe n'abeebembezi abandi. So I'm happy that you are bringing this facility, the blood bank which is going to help many people, most importantly of this here, of this region, we shall be getting such services just near us. Kuri nakura omu parliament ntaka komutaka obyobomezi so kakozesa chance kurora nti nilobingire kurora nti twafuna regional blood bank. Tumenda kumanya kiri nti resources ziri limited tizikumara hati bwotagunura amaiso abantu okabaikaro zigenda handi. Biliyoni ina na miliyoni 500 nizo zirikuza kuhwera aha kwombeka kwonka zirugire omu banka y'ensi yoona omu ntebeekanisa erikwetwa Uganda Intergovernmental Fiscal Transfers, UGIFT, kandi gavumenti ehaire empatane kampuni eya Geses Uganda Limited. Ibiikiro ry'eshagama hariho harimu za fridges, harimu za offices, harimu very many areas ahu especially omwanya muhango ninga na fridges mpango mpango zirabaasa kuzamu eshagama y'okusavinga Greater Bunyoro Bunyoro yoona. So ninteekateeka gavumenti ya Uganda omu bintu eby'amagara ekozire omurimo gw'amaani munonga munonga and this is part of the occasion abantu abamwe ebi batakureeba ahabw'okuba mpaka hanu ahabw'okuba noomanya ngu omuhendo gw'abantu tukaba turi aba miriyoni 14 ahabw'okutinduura omuhendo gw'eby'amagara hati turi haihi miriyoni 50. Ebimwe n'ebi ebikukorwa kureba ngu abantu baabaho. Mukuru w'eirwariro rya Hoima Regional Referral Hospital, Dokita Sophie Namasopo naagira ngu abakazi 55 bakafa nibazaara ahabw'okuburwa eshagama omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na gumwe. The other people who have been needing blood and it is not there are children who have severe malaria and also pregnant women with severe malaria. So the malaria usually takes out their blood, so they need blood. So we are very glad that today we've been able to launch construction of the regional blood bank, and it's going to go a long way in saving lives of people in the Bunyoro region. Orikukurira Uganda Blood Transfusion Service, Dokita Dorothy Kyeyune, asiimire boona abakozire ekirikubaasika kureeba ngu Bunyoro yaatunga eibiikiro ry'eshagama. Naye ate njagala obategeeza nti blood bank eno teyinza kubeerawo nga tewali bantu bagabye musaayi. Ffenna tukimanyi nti omusaayi guno gulina kugabwa muntu, human being. Tewaliwo kkolero lya kukola musaayi, senga lyaliwo senga emirimu gyaffe giri better, naye omusaayi guno omuntu alina okugugaba era tulina okulaba nti ffenna abasukka myaka 17 tulina okulaba nti tugaba omusaayi. Aha nshonga y'abashaho abarikuguza eshagama, Dokita Byabazaire na Dokita Namasopo bakozire okurabura. Ffenna tumanyi nti tulina abantu abasiiwuufu b'empisa, abalina empisa embi Ugandans, abatalowooleza ku bannaabwe, abaagala okufuna, era ekikolwa ekyo ffenna tukivumirira era tuba tusaba nga bakuguzizza omusaayi omuntu oyo genda ewa director wa regional blood regional hospital, genda ewa administrator omuwawaabire. I just would like to call upon the population, if somebody asks you for money for blood, please communicate to the responsible officers. Ibiikiro ry'eshagama eri niriija kuba niriheereza eshagama omu marwariro agarimu Hoima, Kakuumiro, Kikuube, Kiboga, Kyankwanzi, Kibaare, Kiryandongo, Kakuumiro, Masindi hamwe n'ahandi. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katoto.